Ama chief guest-o lungegi. Bekkune ekka aro sagor mari do. Ama guest-unottun, bekkunottun map sang di ajure. Amar programot je hagochchani bak guri de senit invitation-anit lega elode olode 6tattun dhuri suru guriber, hintu dukker bisoy amar balokkani iye sound system indi undi balokkani opuron tanai ekka deri oye, senotte bekkunottun di ajure map sang. Ikkunu ami Soda Mojim ecche Biju Celebration Committee-r closing ceremony aro prize distribution ceremony bo suru guribatte jebong. Senotte bego akkoi mui hojoli gorim Prodip Chakma, 2 nombor Branch YCA-r President, te welcome speech-o dibelitte. Patturu turu, dangu chairman. Te se poredi ecche Bijur, Phul Bijur miloni holat amar bego dangor gorba, tare sonman gojang. Se poredi guest of honor, aro iyot tubeye jidukko manyo gunyo adamor VCP totha member, aro iyot nanan babodor NGO president, aro tarar song somajje, aro iyot tubeye jidukko nanan sagalattun ecche, ecche hina hoide Tumosora hoite Borunosuri, tarare mui iyot ecche ei miloni holat amar Biju jukkol gocche, bekkunore umum hojpana rod bodol gorong. Ecche mainly e sobabo ami ayojon gocche, ecche amar continue 2 bojor soli jar, se agediyo majkane amar ecche COVID-19 pandemic-o karone ami continue gori no pari. Te gelle bojoro ami ei madai madai, mane se anye pandemic-or somoye ekka iye somoyot do ami je hono rokom gurinei sale jei pacche. Ei sonotte mui aro ekbar iyot jidukko ecche ma bon, bei bon, ecche jara ecche mane durodorsittun ecchon, mui aro ekbar ecche mor monor murottun tomare bekkunore aoj gurinei iyot tubeye, jidukko tubeyo, sigunore mui bekkunore ahobban gorong mor monor murottun. Ei sonottei ecche je amar ei ebo miloni holabo je rong donge gongi jebo, iyen mui bekkuno idu mo torobottun hojoli, amar jene ei sobabo dole dale gongi jai, bekkuno idu iyen mui aja ragenei mor ei welcome speech-an aro ekbar bekkunore patturu turu janenei iyot mui duje dilung. Thank you. Patturu turu, dangu Prodip, tar dol dol hoda honei te saj gorilo. Ikkini amar ei poredi agede iyen olode ekkan dol nach. Je nachan amare degebakke sigun olode Ugolsuri Cultural Club bile tara nangan. Te senotte ikkunu ami tara hojoli guribong, tara nachan ikkine degeballittei Ugolsuri Cultural Club-un tara ready ole malen tumi ejei paro. Amar Ugolsurir artist-un lungondi ekko tara dol nachan doi amar sobabo huli dibek. Okay, okay.